Rimchaksoa na·simangko A·chik Ku·rang channel-ona, pilakna skang na·simangna mongsonggipa katta bichongko poraiatchengna gita namnika. Da·alni mongsonggipa katta bichongan ong·a, drone-rango samrangko sub center-rangona watatenga. BJP-ni state president-na Rikman Mominko songpila. ECD framework-ko CM a·ba cheng·ate on·a. Porikkarango teng·sugipa chatro chatrirangna CM IT award-rangko on·a. Da·o chu·gimikgipa kobolko na·simangna parakate on·angskana. Drone-rango samrangko sub center-rangona watatenga. 2022 bilsio India a·songni skanggipa drone delivery hub aro network-ko Jengjal Civil Sub Division Hospital-o a·ba cheng·atani ja·man, da·o drone-rango sam aro ma·manti sana banani bosturangko Garo Hills-ni sub center-rangonaba watna a·ba cheng·ataha. Garo Hills-ni diltugipa biaprango manderangna sana bananirangko on·anio kamrangko ta·rakbatatna aro samrang bon·changani somairango ta·rake samrangko sokate on·na man·na gita Meghalaya Medical Drugs and Service Limited-ni ning·o donggipa ia drone delivery network sub center-rangonaba drone gita sam wataniko a·ba cheng·ataha. Kobolko on·ani gitade re·anggipa January 15 aro 17 tarikrangni gisepo Garo Hills-ni damgittam sub center ba jekon da·o Health and Wellness Center ine mingskachim, uandakgipa biaprangona drone-rango sam aro sana banani ma·manti bosturangko Jengjal drone hub-oni watatna man·aha aro ia biaprangara Boldorengre, Chidekre aro Chiading sub center-rang ong·a. Re·baenggipa antirango Garo Hills-ni gipin sub center ba Health and Wellness Center-rangona sam aro ma·manti bosturangko drone-rango salange on·kugen ine uiatengon, indake drone-rango sam aro sana banani ma·manti bosturangko chel·gipa biaprangona watanichi sana banani kamrango dingtangataniko ra·bana man·gnok ine official-rang parakataha. BJP-ni state president-na Rikman Mominko songpila. Skanggipa term-o dilgiparangni namnikaniko man·ahani gimin Bharatiya Janata Party, BJP, Meghalayani state president Rikman G Mominko da·o gnigipa changna state president songpiltaiaha. Mominko state president songpiltaina tik ka·ani ja·man, janapatengon uni dilanichi Meghalaya a·doko BJP bilakgipa ong·na man·a ine BJP-ni dilgiparang parakataha. Adita salrangni gisepon Autonomous District Council, ADC-ni election-ko ong·atengani gimin aro Lok Sabha election-ba sepangbaengahani gimin kamrangko ka·dilna gita State President Rikman G Mominno ka·donge gital term-ko una on·dapna tik ka·aha ineba BJP-ni dilgiparang parakataha. Rikman Mominni State President dilanichi Meghalaya a·doko bang·en BJP-ona member-rangko rimdapna man·aha aro mikkangchiba bang·en gital member-rangko rimdapna ka·dongenga ineba BJP-ni dilgiparang parakataha. Meghalaya a·doko an·tangko BJP-ni State President songpiltaiani ja·man kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikengon, uo ka·donge ia kamko on·piltaihani gimin Momin BJP-ni dilgiparangko mitelpilangaha aro Meghalaya a·doko BJP-ko mangrakbatatna an·tangko on·kange kam ka·angkuna ine ku·rachakaniko on·angaha. ECD framework-ko a·dokni CM a·ba cheng·ate on·a. Sombal salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Meghalaya a·dok Early Childhood Development, ECD framework-ko a·ba cheng·ate on·angenba ECD content package aro SESAMm Workshop Trust-ni a·dok sorkari baksa nangrime tarigipa training materials-rangkoba a·ba cheng·ate on·angaha. Ia ECD framework aro ECD content package-ko a·ba cheng·ate on·anganio a·dokni Chief Minister jinmana aganprakangengon, ian dakgipa program-rangko ra·gatanio manderangna chanchiesa sorkari ja·kurangko de·enga ine parakangaha. Ia program-rangko manderangni namgnina pilakni gita nigopesa tariaha ineba ua aganaha. Chief Minister-ni parakatani gitade ia ECD mission baksana mother gita dakgipa program-rangara bi·sarangko dal·roroatanio mingsa namgniko on·enggipa program ong·a. Ia program-ko name chu·sokatchina gita program-ko jako ra·enggipa dingtang dingtang dolrangko didiatengon, ia program-ni biteko nambate man·na gita an·tangtangni man·enggipa cholrangko name jakkalchina Chief Minister didiataha. Namgipa songsalko rikna gita dambe miting somairangonin bi·sarangni gisikrango on·kange kam ka·na sikaniko ong·atna nangengani giminba ua aganaha. ECD niamrangko tariani gimin aro jolni dakarikaniko ui ma·siani baksa nangrimatahani gimin ua SESAMm Workshop Trust aro a·dok sorkarikoba mitelpilangaha. Porikkarango teng·sugipa chatro chatrirangna CM IT Award-rangko on·a. 2023 aro 2024 bilsini gisepo dingtang dingtang porikkarango name chu·sokgipa chatro chatrirangna Sombal salo Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Meghalaya IT Award-rangko Shillongo on·angaha. Dingtang dingtang porikkarango namgipa mark-rangko man·e pass ka·gipa chatro chatrirangna an·tangtangni namgipa sikaniko on·angengon mikkangchiba chu·sokgiparang ong·angkuna gita bimchipe kamrangko ka·angkuchina ka·sachina gita Chief Minister didiani kattarangko aganangaha. An·tangtangni chu·sokgipa ong·aniko Meghalaya a·dokni namroro silroroanina on·gilchina chatro chatrirangko ku·patiangengon ia sal somairango jekon sorkari jako ra·e ka·enga ia pilakan uamangni mikkangchina pangchakaniko songe on·anisa ong·enga ine Chief Minister aganaha. Technology-ko an·tangtangni namgnina name jakkalchina ku·patiangskaengon ia technology-oniko an·tangtangni uie ma·sianirangko bariatna gita skie ra·china chatro chatrirangko Chief Minister didiangaha. Ia salni bako class 10 aro class 12-ni sak 300-na baten dingtang dingtang porikkarango teng·sugipa chatro chatrirang boksis gita laptop-rangko man·angaha. Da·alni koborrangde ianon matchotaha, na·simangni chakchike knatimsoanina na·simang sakantikon mitela.